Ndabasuhuje abadukurikirana bari mu mpande zitandukanye z'igihugu ndetse n'abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda, by'umwihariko aba diaspora, baha ikaze kuri Mugisha TV. Uyu munsi mbazaniye amakuru meza, amakuru ashimishije y'umunyamakuru Aime Bote Mushashi wamamaye cyane muri RBA, by'umwihariko televiziyo Rwanda, aho yamenyekanye cyane asoma amakuru ko tariki 6 Werurwe 2026 ubwo hari ku munsi wo kwa gatanu ko yasezeranye mu mategeko n'umukunzi we bitegura kurushinga mu minsi iri imbere. Aime Bote Mushashi wamamaye mu bitangazamakuru bitandukanye bikomeye mu Rwanda asoma amakuru kuri televiziyo, yasezeranye imbere y'amategeko n'umusore witwa Nyamwasa Francis bitegura kurushinga. Ku gicamunsi cyo kuwa gatanu tariki 6 Werurwe 2026 nibwo Mushashi yasangije abamukurikira amafoto y'umuhango wo gusezerana imbere y'amategeko n'umusore bitegura kurushinga. Ku rundi ruhande, nyuma yo gusezerana imbere y'amategeko, byitezwe ko Mushashi n'umugabo we bazakora ubukwe tariki 14 Werurwe 2026. Mu minsi ishize ubwo yatangazaga ko yitegura ubukwe bwe, Mushashi mu butumwa yasangije abamukurikira ku mbuga nkoranyambaga yagaragaje ishimwe rikomeye yifashishije amagambo aboneka mu ndirimbo ya Salomo ibice 3:4 ati nabonye umutima wanjye ukunda. Uyu munyamakuru yamenyekanye cyane kuri TV1 yakoreye kuva 2017 kugeza 2024. Yahavuye yerekeza kuri RBA, by'umwihariko mu ishami ry'amakuru. Mbere yaho muri 2016 yakoreye Radio Salus, dore ko yanize muri kaminuza y'u Rwanda, aho yakuye impamyabumenyi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu ishami ry'ububanyi n'amahanga. Hagati ya 2014 na 2016 yakoreye RC Huye. Aime Bote Mushashi akorana kandi n'ibigo bitandukanye birimo Mashariki, Urunana, La Benevolencia n'ibindi mu mishinga itandukanye. Natwe nka Mugisha TV dufashe uyu mwanya twifuriza Aime Bote Mushashi kugira ngo azagire ubukwe bwiza kandi azagire urugo ruhire, Nyagasani azabane nawe muri byose. Mushimiye gukurikirana ikiganiro cyose kuri Mugisha TV, mukomeze gukora subscribe kugira ngo ibiganiro byiza n'amakuru meza tubagezaho umunsi ku wundi mujye mubibonera ku gihe. Ndabashimiye.